pilote. Di lkunt nfayes, bukki lɛebd d apilote. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. S'il vous plaît, s'il vous plaît, aidez-moi, aidez-moi, je suis réfugié, je suis rescapé, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Je viens de quitter le navire qui vient de chavirer, il est chaviré, le navire qui s'appelle El Algérie, s'il vous plaît. J'ai conduit en 2012, depuis 2012, j'ai tout essayé. Je l'ai chauffé, je l'ai tout essayé, il ne veut pas se redresser. S'il vous plaît, s'il vous plaît, aidez-moi, je suis rescapé. Trouvez-moi juste le travail, le travail pour faire les papiers. L'hébergement, j'en ai, j'en ai avec les Champs-Élysées. J'ai la fille là-bas, le pétrole, la taxe financière. S'il vous plaît, s'il vous plaît. La roue, elle est tournée, vous savez. Dans peu de temps, dans peu de temps, ad d-uɣaleɣ. Akka cwiya, ad d-uɣaleɣ ɣer Sina, neɣ ur teẓrim ara. Je sais pas, président de la République, s'il vous plaît. Aidez-moi, s'il vous plaît. Je vais dormir où? وين نباتو؟ وإذا طاح الليل، وين نباتو؟ من، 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 من. Ah. Ouf. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ar Yufeg-aɣ uqermud wis 27, akka d-wayem ihi, ah oui. Après la pluie, c'est le beau temps, neɣ après le beau temps, c'est la pluie. Ceci dit, ddunit teddewwir. Ass-agi ad tt-id berzidan d lministr, azekka ad tt-id-tawiḍ di berra, d les SDF neɣ ur nesɛi ara. Mais wagi, ne vous inquiétez pas, parce que je suis sûr belli ur iggan ara di berra, axaṭer yesɛa yiwet n yelli-s, tesɛa yiwen un bon appartement dagi di Champs-Élysées. Je connais, je connais. D'ailleurs, je l'ai croisé, je les ai suivis, mi yewweḍ Sellal ar dinna ɣer les Champs-Élysées, filmiɣ-ten-id en cachette, et bah, tu vois la réaction n yelli-s, amek tefreḥ mi twala baba-s yusa-d, yewwi-as-d aṭas ikabaten, yewwi-as-d iniɣman n zzit, asenduq n ṭaḍamun, neɣ ẓer akk acu i s-d-yewwi, franchement, tefreḥ mačči d kra. Ma d lferḥ i tefreḥ, neɣ l'excès d'émotion, neɣ d rrway, d rrway atmaten. Une chose est sûre, c'est que il est très mignon, yeɛni, di l'avenue n Champs-Élysées. Ah oui, même nekkni, dderya, nesɛa dderya, bien sûr, nekkni, et bah, tu vois comment il se comporte, surtout ma qrib ad d-yaweḍ Remḍan, ma nruḥ ɣer les magasins, ma ara d-neqḍu, après Remḍan d yad, bien sûr, ma nruḥ ɣer les magasins, bien sûr, comment qu'on fait nekkni, comment on est équipé, soit on est très, très équipé aussi, nwala les enfants à eux, tura ad nwali nos enfants à nous. Ils sont là, nos enfants à nous. Voilà. Ar akka cwi. Ar d akka tixer akka ḥlawat, acu ad ḥlawat, akka rẓet akk tuɣmas-ik. Voilà, tagi c'est une nouvelle corde i d-tesnulfa. As-d akka, tixer akka les gâteaux. Tixer akka les gâteaux, teččureḍ d sskeṛ, ad thelkeḍ diabète. Bah oui, ar d akka, ar d akka les jouets, mazal-ik teṭṭfeḍ. Ad tɣiḍeḍ ad yerẓ uḍar-ik. Ar d akka. Ah. Ar d akka. Non, non, tixer-ik, ad tecleq aksum. Ila lkulestirol. Ila lkulestirol, as-d akka. Tixer akka. Voilà, ar akka. Voilà, c'est comme ça. C'est comme ça qu'il faut pour nos enfants. Ah oui, c'est la seule solution parce que ur nezmir ara, bien sûr, ur nezmir ara. D acu tebɣiḍ ad twaliḍ ihi, ur nezmir ara lecɣal-agi. Mais heureusement, akken qqaren l'APN, tella l'APN, umi qqaren, yeɛni, wigagi nceggeɛ, ad aɣ, xas ur nceggeɛ ara, mais ceggɛen iman-nsen quand même, ad aɣ-ḥarben, ad naḍḥen ɣef izerfan-nneɣ. Nceggeɛ-ten ɣef l'APN, c'est la rentrée des classes, bdan, yeɛni, kkaten ɣef ṭṭabya, ma nniɣ-awen wten ɣef ṭṭabya, c'est que wten ɣef ṭṭabya, anwa l'APN, comment qu'ils font, comment qu'ils travaillent, franchement. إدارة البرلمان أفخم فنادق العاصمة على ساحل المتوسط في عهد التقشف. إنهم نواب الشعب الجدد الذين سيشرعون للجزائريين قوانينهم للسنوات الخمس القادمة. Ṣeggem iman-ik, mačči akken yettɣima député, lliɣ. Voilà, la tseqsi, la tseqsi. شحال فيهم؟ الاستقبال زاهي الألوان. القاعدة الأولى، كي تشرع جيدا يجب أن تأكل جيدا، لكن البعض الآخر يبدو هائجا. بالك تفيلم. Jamais ولا journaliste يحيي. Il a jamais vu de caméra, jamais. والحصانة البرلمانية تمارس ضد الصحافة حتى قبل التنصيب. 45 مليون في الشهر ما تحشموش. المهمة ليست سهلة عندما تواجه الشعب. Ah non. Ad tettṛunti ɣer akka. Ah oui, je vous jure, yeɛni, ku terreḍ afus-ik s aḍebsi, amek akka, yeɛni, c'est-à-dire, amek akka, yeɛni, icaḍen, amek akka ixuṣṣen, ils sont en manque de tout, yeɛni, zemren ad k-ččen afus-ik normal, am Doberman ma tqerrbeḍ ad s-tekkseḍ iɣes, c'est la même chose. Iba le jeune-agi meskin iruḥ ara ad tt-irwi neɣ amek qqaren lyad lxal, iruḥ kan meskin ahat, on sait jamais ma ak-sen-d-iɣyin, ad d-yawi cwiya, non, on sait jamais, au moins ciṭṭaḥ akkagi ad d-sigren, ad s-id-ḍeggren, mais ḍeggren-t quand même comme un malpropre, wwin-t-id di berra, qrib t-rẓin, qrib i s-rnan tiyitiwin, mais mbeɛd neswivi-t, nwala-t-id, bon, c'est pas une comparaison ad nexdem, mais c'est à peu près pareil. Par la suite, qu'est-ce qu'il est devenu, uqcic-nni meskin? Voilà, wwin-t-id di berra. What? Fket-as-d ad yečč cwiya, fket-as-d iɣsan. Don't you hiss at me. Cṭeḥ lmakya, cṭeḥ. Akka tettwalim meḥsub, iɛebd-agi neɣ d amcic-agi, c'est pas une comparaison i nexdem, i umeɛna, c'est le sens, c'est pareil, icbeh Rebbi. Yal yiwen deg-sen ur d-iruḥ bac ad issexṣer tameɣra, iruḥ-d kan amar ad sen-d-ɣi ciṭṭaḥ n tuyqimt, neɣ ciṭṭaḥ n tqeddirt uyefki, voilà, bac akken ad ččen, illuẓ iqum a syadi, voilà. Azul fell-ak, anṣuf yes-k. Aql-aɣ tessawḍeḍ-d, yeɛni, kufan d yimawen, ad telluẓeḍ, neɣ amek? Allah, luẓeɣ a Mikmik. Aql-aɣ Mikmik ara xerrqen-d wussan, ẓer. Oh, di xerk. Akka, zeɛma k-iqqar Remḍan ass-agi, wa k-iqqar wayeḍ azekka. Ɛerqen-aneɣ ur iban amek akka. Ah, wa, yesha, yesha, tagi tfehmeḍ amek. Amek, amek? Teẓriḍ belli ddunit d timdewwart. Tdewwer. Voilà, c'est-à-dire ma tt-id-muqleḍ syagi, si Fransa, akka ma tt-id-muqleḍ si Lezzayer, c'est-à-dire yella yiwen décalage horaire n une journée gar Lezzayer akked Fransa. C'est pour ça, Lezzayer telluẓ, Fransa terwa. Arǧu, amek. Voilà. Amek, amek. Tensa un décalage d'horaire d'une heure. Ah oui. Ssaɛa kan. C'est tout. Ur nesɛi ara une journée, amek. D'accord, safi, ḥsab-agi ixṣer, ihi ḥsab-agi. D'accord, c'est pas grave. On s'en fout, nekkni ur nḥetteb ara, nekkni amek nxeddem, ad nekker deg yiḍ, neɣ plutôt, ad nmuqel s igenni, mi nwala taḥbult n uɣrum, ça veut dire azekka ad nellaẓ. Safi, ad nuẓam, voilà. Ad tuẓumeḍ, d'accord. Safi, amek ad twaliḍ akka akken, amek, ta plombier. Ad tzeqqi i xeddmeɣ. Ttṛaǧuɣ, mi ma ttwaliɣ akka ẓer, akka s-nini ɣer taddart-nneɣ, au moins anda akka, mi akka d Remḍan, walaɣ ara keččini aql-ik ukessar. Nekkini dagi ur tettu ara belli yufeg uqermud, a ḥbibi, nekk ttwaliɣ les satellites nekkini. Tfehmeḍ-iyi? Mais kan la xeddmeɣ, d iqermuden la xeddmeɣ, walaɣ ara aggur akka Remḍan, amek as-nini ɣer taddart-nneɣ. D amek ara txedmeḍ ihi? Anti taddart-ik déjà? Tawrirt Meqqren. Tawrirt Meqqren. Sellem fell-asen. Ruḥ ɣer ɣur-sen ass-agi, aweḍ-d ar lǧameɛ, ddem-d amikru-nni, in-asen azekka zemma ad tuẓamem. Ad berrḥeɣ. Berreḥ-d, in-asen, c'est bon. Amek ad ẓreɣ amek anda twalaḍ aggur akkin, ah? Nekk ur walaɣ ara aggur, mais keččini i iwalan aggur. Ah oui? Ok. Ah, kečč d aggur? Bah oui. Kečč i iwalan aggur. Ah, kečč d aggur, laẓ. Ḥseb-itt akken d ak-yehwa, d aggur laẓ neɣ d aggur. Hey, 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 aql-i ruḥ, hey. Hey, ḥwic yak. Wallah a sidi. Allô? Oui, allô? Oui, ṣaḥit. Non, d-qqar ara. C'est vrai? Tu es sûr? Sellal yufa-d axeddim di Fransa. D acu ixeddem? Deg ujardin n l'Élysée. Ajardin i ixeddem i les Hollande. Ur d-qqar ara d ajardin ixeddem. Mačči d ajardin. Ah oui. Est-ce que tella la vidéo yettcirkinin di l'internet? Tella, ṣaḥ. Sɛeddi-aneɣ-tt-id kan ihi la vidéo-agi. Ah oui, d'accord. Ur tuminen ara asmi asen-iqqar di Lezzayer belli zemreɣ ad exportiɣ i baṭaṭa et tout. Muqel amek i d-yufa le procédé, muqel, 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 ass ajenniw amek ziɣ mana. Wa ya me. Wallah, tu as réussi, hein. Waya, asmi ixeddem win iqqaren kina xedmeɣ tafellaḥt i baṭaṭa, ad tt-exportiɣ ɣer l'Europe, ɣer l'Afrique, ar ddunit kamel nettaḍsa. Nerra-t d amongol, nerra-t d aginyol, nerra-t d kullec. Wa ma ay atmaten amek nɣay. Eh ben, ikumaṣa ay itteẓẓu deg ujardin n l'Élysée. Oui. Allô? Non, c'est pas vrai. C'est-à-dire, win ad d-dépanner kan i d-dépanner deg ujardin n l'Élysée. Mbeɛd, qu'est-ce qu'il a fait? Ur d-qqar ara. Yuɣal le ministre de l'agriculture n tmurt n la Hollande. Iruḥ seg jardinier François Hollande ar ministre de l'agriculture n la Hollande. Ne me dis pas. L'agriculture, hein. Yedévelopper l'agriculture di la Hollande, hein. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Et pourquoi ur tt-yexdim ara ɣur-neɣ? Llant les vidéos dewren di l'internet. Llant, ṣaḥa. Les vidéos, ihi, dewren. Yeɛfu Rebbi ucennay ameqqran Sliman Ɛazem, kifac nkunu susṭa, neɣ amek ara nili susṭa, wa s-nini ad aɣ-isemmeḥ, yeɛni, le visionnaire-agi n Sellal, ur t-id-nefhim ara. Oui, on n'a pas compris, yeɛni. Oui, allô? Ur d-qqar ara. Sellal ikuntakti-t-id Donald Trump. C'est-à-dire, d escale kan, mazal ad progresser, ad ikemmel ar tmurt n Marikan. Ah, maɛlic, c'est pas grave. Akka, nul n'est prophète chez lui, akken qqaren. Nekkni, il profite chez nous, c'est tout, ouais. Nul n'est prophète chez lui, exactement, ouais, exactement. Ouais, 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 je l'ai vu. Win nniḍen, di Rungis, ṣaḥa. C'est-à-dire, Manuel Valls. Manuel Valls, deg umarci n Rungis. Tu es sûr? Tebda tettḥewwis les voix, ad votin, wa votin fell-as et tout. Neɣ aya? Tettḥewwis axeddim. Manuel Valls, deg umarci n Rungis, tettḥewwis axeddim. Eh ben, tdewwer ddunit, ay atmaten. Nezmer ad tt-id-nwali, Manuel Valls. C'est bon, il y a assez de blanc au marché de Corbeil ? C'est bon, il y a assez de blanc ? Ça va ? Il y a assez de plantes. Vous n'êtes pas trop débordé par la couleur ? Laissez-moi, me touchez pas, merci. On n'a rien compris, tdewwer ddunit ɣef Sellal, lakin tdewwer ɣef Manuel Valls, aneɣlaf amezwaru, Premier ministre français, il était, mais presque favori en sondage, les élections présidentielles. Tura yettḥewwis axeddim di Rungis, non seulement yettḥewwis axeddim, mais ur yufi ara axeddim, ay atmaten. Eh ben oui. Pendant ce temps-là, il y a des gens ḥwaǧen ara ad xedmen bac akken ad sɛun idrimen. Bah oui, ils ont pas besoin. Wigad, akken qqaren zik Iṛumyen. Vous, vous avez du pétrole, nous, on a les idées. Ah bah oui, il y en a qui ont des idées. Par exemple, à l'image de Donald Trump, il a des bonnes idées. Akka tettwalim, il n'a pas d'argent. Voilà. Atan iruḥ ɣer Benyamin Netanyahu. Benyamin Netanyahu. Serrez la main. Serrez la main. Monsieur, serrez la main, ouais. Il y a rien à gratter. C'est pourquoi serrer la main pour rien. Voilà. Yesɛa détecteur de métaux deg ufus-is. Voilà. Cherche, cherche, ha yettḥewwis idrimen. Moi, j'entends, nekk selleɣ i lberwi deg idrimen. Ḥesben. C'est bon, setqenneɛ tura cwi. Ečč ciṭṭaḥ i wiyaḍ. Yugi ad yerwu. Ečč ciṭṭaḥ i wiyaḍ. Atan dinna, dinna tella la caisse à gauche-nni. Ddem-d cwiya, teǧǧeḍ ciṭṭaḥ i wiyaḍ. Ah, wa lberwi, ça, c'est des millions, voire c'est des milliards, ay atmaten. Arwu, arwu, à gauche, à gauche, à gauche, à gauche. Ah, din, voilà. Ciṭṭaḥ, ddem-d cwiya. Cwiya. Yugi ad yerwu, ay atmaten. Ah, oui, y a rien à gratter, waxi. Ah, ya xersum di baraka tewwiḍ sidi a sidi. Wa di baraka n ṣṣellaḥ-nsen neɣ ṣṣuḥab. Voilà, dagi wi. Dagi wa d-tawiḍ dagi. Dagi ad d-tawiḍ. 360 milliards de dollars, s'il vous plaît, atmaten. Bah oui. Voilà, il danse. Ah, atan, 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 lerwa-nni, la Rebbi cudit wagi, wagi ttẓallan s iɣimi, ya bici, hey, hey, yecḍeḥ, yecḍeḥ, ay atmaten. Une danse qui lui a coûté 360 milliards de dollars, s'il vous plaît. Sans compter 100 milliards, 100 millions n dollars i s-yefka i Ivana Trump. Ivana Trump-agi d yelli-s neɣ ma d yelli-s n mmi-s n Donald Trump-agi, nesɛa yiwet tkebbanit neɣ yiwet n l'association, 100 millions de dollars. Le peuple, il crève, enfin, le peuple. Tiyawen isna, ad tgejmen iqerray, wigad-agi, acḍeḥ, acḍeḥ, terwiḍ. Ah bah oui. Je me demande voilà, qu'est-ce qu'ils vont faire ? Qu'est-ce qu'ils vont faire s idrimen wigad-agi ? Voilà ce qu'ils font s idrimen. 360 millions de dollars, milliards de dollars pour ces conneries. Yili mechur. Ma d izegmen deg igenni neɣ di lebḥur. Iberdan ad ṣeggmen weḥd-sen deg igenni di lebḥur. Idrimen, idrimen, idrimen. Ad tiliḍ mechur. Mechur. Idrimen, idrimen, idrimen. Ma kfan ad tiliḍ meḥqur. Meḥqur. Medden am uwtul. Mi d-thedreḍ ad k-inin susem, a wlidi, kečč d amehbul. Ɣas telliḍ tweɛreḍ am yizem, ad k-ḥesben medden am aɣyul. Ɣas telliḍ tweɛreḍ am yizem, ad k-ḥeqren medden am aɣyul. Idrimen, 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 ma kfan ad tiliḍ mechur. Non, ḥeqqa ad tiliḍ meḥqur. Eh ben, encore une fois, ad fell-as yeɛfu Rebbi. i Slimane Azem pour ses chefs-d'œuvre akken qqaren. Ad nuɣal yeɛni ar la culture, yeɛni l'actualité culturelle, akken teẓram acennay ameqqran Akli D, il était en tournée mondiale, yumayen aṭas-agi deg iṣubb ar tmurt, iba qqaren yexdem yiwen ugayar neɣ yiwen ugala di tmurt, magnifique, yemmarka yakk tagelda uzemmur, ihi Akli D, srid si tmurt, une tournée magnifique. C'est pas facile. 2 minutes. C'est pas facile, ajeṭṭul ujerm s yuzindin. C'est pas facile, c'est facile, à Marseille ou à Belleville. Eh ben, tagi, c'est une vidéo kan i d-ufiɣ sur internet. Franchement, c'est magnifique. Mais d'après acu waya, soit c'est des archéologues, les étudiants en archéologie, neɣ ahat tout simplement d imaṣuten d ixeddamen ay bennun un théâtre en plein air. En tout cas, d'un côté ou de l'autre, tella l'art dans l'histoire, ça fait plaisir, nessaram ahat un jour ad d-yaweḍ wass deg ara d-nɣenni avec la gouttière-nsen, avec aqermud-nsen, ad d-nɣenni yufeg-aɣ uqermud gar-asen. Bien sûr, le temps ay iḥu, la connexion ad tettenqas, ad d-nesɛeddi bien sûr Facetut mebla ma nkeṭṭer fell-as. Ah ouais, ça fait tura, c'est-à-dire, bac akken truḥeḍ ɣer Marikan, yeqqen-ak idrimen, plus la loterie. Bac akken ad truḥeḍ ɣer lḥeǧ, yeqqen-ak idrimen, plus la loterie. Parce que widak i ma xedmen tirage au sort, ad k-id-iṣaḥ ubiyi ɣer lḥeǧ. Donc, i Donald Trump-agi, ma iruḥ ɣer lḥeǧ, est-ce que tyaq-as la loterie? Non, parce que la loterie, akk la loterie, ad annulit, mais yeqqen-as idrimen. Mais mačči netta yefkan idrimen, d nitni i s-d-ifkan idrimen, 360 imelyaren idularen deg yiwwas, widak yestufan rran-as yeḥsab, ufan-d belli, c'est-à-dire ayen akk i d-ijmeɛ uxxam-agi pendant 100 sna. C'est-à-dire ayen akk idrimen akk s wacu tḥaǧem, yewwi-ten u Donald Trump-agi, deg yiwet la journée, ma d kenwi akken qqaren, pendant ce temps-là, nessengar Bni Wiwi, yiwen ur d-igri, neɣ akkagi, win yebɣan ad iẓur nnbi, ad yezwir seg wat wexxam, sebba s wayes terwi, ula d awen-d-nniɣ teẓram, nessengar Bni Wiwi, yiwen ur d-igri, yuɣal-aneɣ-d uwhabi, ur ifuṛ. Eh ben voilà, atan justement le roi n l'Arabie Saoudite, taẓallit-ines s iɣimi, parce que yehbes tout le temps yehyak, ma d ccḍeḥ-ines ay atmaten, s ibeddi, idépensi 360 milliards de dollars, yerna iceṭṭeḥ normal, yerwa yefreḥ. C'est un plaisir. Yerwa yefreḥ. Eh ben, wagi justement, nekkni, pendant ce temps-là, mazal-aneɣ nettagad widak i ɣ-iḥekmen. Widak i ɣ-iḥekmen d iǧadarmiyen, d anwi i iḥekmen iǧadarmiyen ad twayem? Bleu, blanc, rouge. D anwi i iḥekmen wigad-agi daɣen ttuggaden widak-agi, ten-id-iprotégin s yadkina, parce que ttṣdaden di le désert algérien, l'espèce protégée, c'est interdit, wigad-agi daɣen i yettuggaden win akken les Américains. C'est-à-dire ccɛeb-agi, iḥkem-it wagi, wagi iḥekmen wagi, yettugad wagi. Entre guillemets, ccɛeb-agi yeffeɣ-d bac akken ad yettuḥkem. Et voilà, akka tettwayem tameṭṭut-agi truḥ ad tsuicidi. Heureusement, tusa-d akken qqaren la protection civile-agi, neɣ les pompiers vite fait, neɣ ma icebbeḥ Rebbi tameṭṭut-agi tella tranquille, taǧǧalt meskint, ur tesɛi ara s wacu ad txelleṣ trisiti, dɣa iṣuna lgaz, d-ruḥen bac ad skupin trisiti, truḥ ad tḍegger iman-is deg ubalkut-agi. Heureusement, tella yelli-s-agi tettenzihi dessin animé, truḥ ɣur-s, tenna-yas: "A yemma, non, non, non", terra-tt-id ar ddunit ass-agi. Eh ben, wagi d yiwen i ixedmen la marche si Bumerdas arama d Lezzayer ɣef uḍar. Non, je veux dire ɣef yiwen uḍar, parce que aḍar-nni wis sin gezmen-as-t en 2001, yumeɛna ur iḥbis ara meḥsub, mazal-it yettnaḍaḥ. Ma d wagi d yiwen daɣen kif kif i ixedmen la marche si Bumerdas arma d Lezzayer, bla aḍar aytmaten, parce que sin iḍarren-is gezmen-as-ten dans un attentat waxina, neɣ ma yewwet akkenni lfinga asmi yella service militaire. Ma d wagi yesɛa aḍar aytmaten, ur yeẓri ara d acu ara s-ixdem. Ha? D'ailleurs, yessufeɣ-it-id si ṭṭaq bac akken ad imuqel s rétroviseur ahat, qqaren-ak, c'est-à-dire, win ur neẓri ara ansi d-ikka, win ur neẓri ara ur iruḥ ad imuqel ansi d-ikka, qqaren-ak daɣen-nni, aḍar yettabaɛ aẓar, ahat aḍar-agi imuqel bac ad imuqel aẓar seg wayeg d-ikka, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Wagi c'est un trottoir interdit aux piétons. Balak d annect-agi i yeǧǧan argaz-agi yerfed aḍar-is akka di tmurt, parce que yesɛa le droit ad yeɛfes deg trottoir, neɣ ahat obligé ad iḥu di l'autoroute, mi di camion, ad gezmen iḍarren s cariṭ, mbeɛd ad nesɛu le droit à ce trottoir. Eh ben, wagi qqaren-ak d achauffeur neɣ conducteur n tramway i d-yersen bac akken i as-nini i les Apaches-agi akked les Indiens-agi, justement, aẓet ṭṭerf, parce que wagi d les rails, ur tesɛim ara le droit ad txedmem les marchés neɣ ad tettrukim dagi. Finalement, yesɛa lḥeqq, monsieur Sellal. Atramway taɛ les Apaches. Eh ben, wagi ad twalim d le bus, yeɛni ur yufi ara ansa iɛeddi, ixdem un raccourci, neɣ ahat ḥkan-as-d, yebɣa ad iruḥ ɣer Fransa, parce que nnan-as belli di Fransa tesɛam yiwet la voie réservée au bus. Je confirme, oui, di Fransa tella yiwet la voie, qqaren-as réservée au bus. Wagi, uma qɛed nruḥ ad gariɣ. Da iruḥ-d yiwen police communal, yeqqar: "A weldi, c'est interdit ad tgareḍ." Nniɣ-as: "A weldi, amek?" Yenna-k: "Sauf police cimetière." Nniɣ-as: "Justement, ad ruḥeɣ ɣer tenṭelt-agi, ad mmteɣ un quart d'heure, ad d-uɣaleɣ." Stationnement réservé i lmeytin, un quart d'heure kan. Saḥa ya Rebbi, saḥa. Wagi c'est le festival de Cannes, akka tettwalim, yebda le festival de Cannes, akka tettwalim dagi, le tapis rouge est déroulé. Neɣ ahat dagi, c'est le festival de Cannes, meḥsub ta cuisine. Ad tettwalim le tapis, mačči kan la ligne jaune est franchie. D'ailleurs, Mass aselway Abdelaziz Bouteflika est élu, yerbeḥ-d yiwen n warraz n teɣzi n leɛmer. I wagi d acu-t akkagi wagi? Wagi asmi neqqar akken, même nekkni asmi nella di tesdawit, neɣ asmi tellam di service militaire, txedmem-tt akk, parce que le fer à repasser ma tettiḍ yuɣal la plaque de résistance, y a pas de souci. I ubaskiḍ-agi d acu ixeddem dagi? Ha? Neɣ ur yesɛi ara lkas, yeswa lqahwa s ubaskiḍ. Et voilà, kun iruḥ la quincaillerie, yezmer ad d-yawi la résistance, i sidi nekk ad s-ixellṣen, mais voilà. C'est la conquérie. Ur ttaḍsat ara la blague-agi, hein. Conquérie. Wagi qqaren-ak memnuɛ. Atcu! Atcu! Acu xellṣeɣ kin? Ur ttxelliṣeɣ ara. Aya a sidi, ur ttxelliṣeɣ ara a sidi. D aɛḍas i d-ɛeḍseɣ. Neɣ txemmeḍ, atca, atca. Oui, d aɛḍas i d-ɛeḍseɣ. Mačči d čan, čan, čan i xedmeɣ. Oh! Flitox am aga xiṣan kini memnuɛ čin čin. Wagi qqaren-ak lmaktab lɛilaqat maɛ lmuwaṭin. D axxam n les relations kan d-iḍruḥen ar teqbaylit akked le citoyen meḥsub akked ccɛeb aderɣal. Mais malheureusement, ukessar-agi ur ẓriɣ ma tzemrem ad d-teɣrem sina, markan-as ممنوع الدخول لغير العاملين بالمؤسسة. C'est-à-dire, d awezɣi win ur nxeddem ara di tkebbanit-agi ad yekcem ar daxel. C'est-à-dire, tuɣa ya ma d tin akkenni, منهم وإليهم, neɣ seg-sen ar ɣur-sen. Voilà, qqaren-ak zik ṣelli warfeɛ ṣebbaṭek, ma tura ṣelli warfeɛ ddellaɛ-k. Wigad-agi, c'est-à-dire, yekfa liman deg uyawen-nsen, ddan tama n lǧameɛ, yufa-d tusa-d ddellaɛ, au lieu ruḥen ad ẓallen, ad d-uɣalen ad d-aɣen ddellaɛ, ugaden ad yekfu ddellaɛ, uqbel ad kfun ttarawiḥ, jebden tadellaɛt, tagi, liman wagi. Heba, axir fell-awen. Acḥal swa baṭaṭa winna? Ah, je ne sais pas, mais ça se voit belli c'est très, très cher. Amek armi ẓriɣ belli c'est très, très cher? Parce que tiyita, akken qqaren, tiyita, amek armi tiyita, zik tella d Toyota, akka tettwali. Mais kkes-as les deux O-agi, yerra d iḍarren-is, yuɣal d tiyita. C'est-à-dire, tiyita ar ddaw umeẓẓuɣ direct. Et pourtant, normalement, ẓer ma twalam dagi bien. Kkes les deux O-nni, err-as les deux I-agi s iḍarren-is, tuɣal d tiyita, c'est le prix n baṭaṭa-agi. Normalement, di tmura n medden, même di Fransa, timura n lkeffar, entre guillemets, xeddmen les promotions, les soldes, di Remḍan, xeddmen kullec moins 50%. Par exemple, voilà, spécial Ramadan, les côtes, di le port, sma teččeḍ les côtes, tama le port ubeḥri, s 4,90. Amek? C'est des côtes de porc, uḥelluf. Eh ben, tettet ara, vous n'êtes pas obligé daɣen. Voilà, zeɛma teččem les côtes l'aéroport s 4,90. Ur tettet ara. Isem-is akken i tagi, Fella Meslem. Fella Meslem-agi, tura c'est une candidate à les élections législatives-nni iɛeddan. Yiwen uparti umi qqaren Rassemblement Espoir pour l'Algérie, le TEJ. Mbeɛd armi ur tɛedda ara, ha? Ur tɛedda ara. Tbedd-d dagi di Fransa, ay atmaten. Un mois plus tard, la même, Fella, Meslem, akka tettwalim, Jean-Luc Raymond, Espoir, c'est-à-dire tagi anda aparti-nni s tmurt, l'espoir quelque chose, dagi tettabaɛ l'espoir. Tella, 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 usirem deg wul-is, neǧǧa-ken-id di lehna, ɣer Facebook n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, si laẓ, si laẓ, si laẓ. Et voilà, c'était le Facebook n wass-agi, akka d-nenna di tezlit-nni, yeɛni neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Facebook n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara si yaẓ. Ceci dit, d Remḍan, ad ken-iɣ yaẓ i widak yuẓamen, ad ken-iɣ yaẓ i widak yelluẓen. Enfin bref, nesɛa l'expérience di yaẓ, ɛla lɛam nuẓam nekni, yeɛni, ɛla kulli ḥal, akken d-qqaren. Eh ben, l'invité n wass-agi, normalement, derrière Facebook, il y a toujours un invité, mais l'invité n wass-agi, il est mystère, neɣ ahat yebda Remḍan, yettuẓam ṣṣabrin à l'avance, ur d-yusi ara. Eh ben, nekni i iruḥen ɣur-s, ihi, ad nesɛeddi wagi d yiwen n ufennan, yeɛni, d aderwic cwiya, yufeg-as uqermud kter-iw, ufgen-as ikufan, u yufeg-as waddaynin, yufeg-as kullec. Ad twalim acu ixeddem s tzeɣwin tiqdimin. Franchement, c'est magnifique. Wagi d yabd i d-irebḥen, akken qqaren, arraz amezwaru, neɣ le premier prix du court-métrage dans un festival international di Maroc. Tout simplement, d ajenniw, isem-is Ɛmar Ɛmarni, wa yetdihi le clip deg uxxam-nneɣ, muqet yeɛni d acu yezmer ad t-ixdem s les photos, hein. C'est le montage photo. Nekk kkiɣ 15 jours dinna, plus de 15 000 photos pour faire 1 minute. Muqlet acu yexdem yabda. Awi-yas, awi-yas, ihi, 10 euros kan, 10 euros kan, 10 euros kan ad tvoyagem, 10 euros ad tkitim tamurt, 10 euros ad thajrem mebla lviza, ad truḥem ar lɣerba, ad teǧǧem tamurt n lmeḥna, 10 euros kan, 10 euros kan, u yerna ad truḥem s lmusiqa, si nnum ar nnum, ur tettakim ara yakk, aya 10 euros kan, 10 euros. Neɛya tmurt-agi-nwen, din i d-nerwel. Din i d-nerwel. Efk-awen lḥeqq-nneɣ dihin, efk-awen lḥeqq-nneɣ, efk-awen kullec. Aya, 10 euros kan ihi, ad nruḥ ɣer Fransa, ma ihwa-yawen, ad neǧǧ tamurt n lɣerba, ṣaḥitu a les jeunes, anṣuf yes-wen, 10 euros kan. 10 euros, 10 euros, Algérie direct. De quoi ? 10 euros, un aller sans retour pour l'Algérie. Oh non, merci. On va repeupler, tout le monde est parti. En fait, le pays est vide. Il y a beaucoup d'argent, beaucoup de pétrole, mais il y a plus de, Il y a plus personne. De personne, voilà. Ah là là, ça vous intéresse, 10 euros, avec musique et tout, un aller. Ah, je suis désolé, j'ai quelque chose de prévu déjà, je vous remercie. Vous allez au Maroc ? Ah non, je vais en Normandie. En Normandie. Bonne soirée. Au revoir, merci. S'il vous plaît, 10 euros, 10 euros, embarcation immédiate pour l'Algérie. Le pays vient de se vider, on va le repeupler. Ah, problème d'âge, là, il n'y a pas possibilité. 10 euros, s'il vous plaît, embarcation immédiate. 10 euros, s'il vous plaît, embarcation immédiate pour l'Algérie. Un aller sans retour. Ça vous intéresse ? Ya, j'ai pas de papiers. 10 euros, avec plaisir, il n'y a pas de problème. C'est bon ? Ouais, 10 euros. Mais, 10 euros, on va repeupler l'Algérie. 10 euros, s'il vous plaît. Il y a des gens qui veulent venir avec moi ou je serai seul ? Non, non, il y a déjà au moins un. Mais il y a... Sans passeport ? Ouais, ouais. Mais il y a des noirs ou pas ? Bah, l'Algérie, tout de suite, tous les Touaregs sont des noirs. Ay akḥel ? Tous les Touaregs sont des Kḥel. Allez, voilà, en papier, le premier. 10 euros pour l'Algérie, Algérie direct, s'il vous plaît. Le pays vient de se vider, on a besoin de population pour le repeupler. Il y a de l'argent, il y a du pétrole, on n'a pas besoin de travailler. 10 euros, s'il vous plaît. 10 euros pour l'Algérie, la musique est assurée, le couscous, l'ambiance, tout. 10 euros, madame. L'Algérie est vide, on va le repeupler. Oui, bah oui, oui, c'est sûr. On va faire un mariage d'affaires, madame. Surtout moi. Mariage d'affaires, madame. 10 euros, s'il vous plaît. Il y a un qui est parti en noir. Toi, tu veux voyager ? 10 euros pour y aller en Algérie, s'il vous plaît. Mesdames et messieurs, 10 euros pour y aller en Algérie. Sans passeport, sans visa, monsieur. Ah non, on va repeupler le pays. Oh là là, m'en parlez pas d'Algérie, s'il vous plaît. C'est vrai, pourquoi ? 30 mois de service militaire, monsieur. Sérieux ? Ça m'a tué. Enfin, bref, moi, j'en ai pas tué un. C'est vrai ? 10 euros, 10 euros. Lui, il veut pas entendre parler de l'Algérie, il a fait le service militaire là-bas, il a fait la guerre. L'Algérie, Algérie direct, s'il vous plaît, 10 euros avec ambiance assurée à Amar Amarni. 10 euros. Toi, tu vas voyager en noir, toi. Hein ? Il y a beaucoup de travail là-bas. 10 euros, un aller sans retour, pas besoin de visa. 10 euros, ça vous intéresse, monsieur, dame ? C'est vrai ? Cool. Non ? Vous ressemblez à Raphaël Nadal, non ? Le soleil au mois de janvier, mesdames et messieurs, mesdames, on a besoin de femmes là-bas en Algérie. Tous les jeunes sont partis, on a besoin de femmes. Monsieur, tu veux venir en Algérie ? 10 euros. En Algérie, tout le monde est parti. Ah, si c'est pas gratuit, je viens pas, moi. Ouais, c'est gratuit, 10 euros. C'est pas gratuit. Il y a beaucoup de jeunes qui sont célibataires là-bas, ils aiment bien les femmes. Ah bon ? Vous venez ? Et quand ? Ce soir ? Là, tout de suite, là, embarcation immédiate. Ah ben. Qu'est-ce que vous faites alors ? Qu'est-ce que c'est que vous faites ? Là, on va y aller. En fait, le pays est vide, est presque vide. Oui. Tous les jeunes sont partis. Donc, on a besoin de repeupler l'Algérie. Ah ben, je comprends, oui. Il y a de l'argent, il y a du pétrole, il y a tout ce qu'il faut. Le soleil, l'accueil, mais il manque du monde. Il manque les nanas, il manque des belles femmes comme vous. Oui, ça va arriver. Mais je sais pas, on attend. On attend. Sérieux ? Vous faites une annonce, madame, ici, là. Non, non, non. Si les gens s'intéressent. Si, si, c'est gentil de votre part. C'est vrai ? Oui. Vous venez pas ? Algérie direct, 10 euros, monsieur. 10 euros, Algérie direct. Aller sans retour. Algérie direct, un aller sans retour. Alors là, mesdames et messieurs, c'est impossible. C'est du passé, ça. Là-bas, 365 jours, personne ne travaille. On n'a pas de président, la démocratie. Oh là, jeune. Moi, je suis pas jeune, moi. Si, vous êtes très jeune. Ah, bah non, mais moi, monsieur, moi, encore, on est très jeune ou pas ? Mais voilà, il a 90 ans aujourd'hui. Ah bah, tant mieux, il marche encore. Bah, c'est bien, c'est le principal. Ouais, mais regardez. Bah oui. Voilà, il est indépendant. Comme ça, c'est bien. Pas comme le nôtre, notre président, on ne le voit même pas. Vous voulez repeupler l'Algérie, elle est très peuplée. Tous les jours. De l'argent, il y a du pétrole, le pays est grand, mais il n'y a pas de monde. Il y a pas de monde. Ah bon, je croyais. Pourtant, il y a beaucoup de jeunesse en Algérie. Ils sont tous partis, regarde. Là, il y a 10 là. Il y a de la jeunesse en Algérie. Vous voyez, madame ? Non, non, mais moi, je suis pas jeune, moi. Moi, je repeuple rien, moi. Ah non, non, pas du tout. Je suis une jeune. Allez. Je peux plus repeupler grand-chose. Dommage. Non, je repeuple plus rien, malheureusement. Ah bon ? Merci. Au revoir. 30 ans de moins, je veux bien. Ah, d'accord, dommage, on va faire un voyage dans le passé, madame. Ddara, mazal quelques places kan i mazal, Algérie direct, 10 euros, 10 euros si vous voulez. 10 euros, aniwer, jeune homme, aniwer. Oh, tu vas où comme ça ? Excuse. Hein ? Sɛiɣ aconcert dagi a bu uqerru. Sɛiɣ aconcert di Fransa, neɣ amek? Amek? Tura win ihi kndi, ma ad d-awi Fransa, neɣ amek? Ur ɣer uqerru-k. Uqerru. Acu tesɛiḍ, acu tesɛiḍ? Eh, Ɛmer, Ɛmer-nni. D kečč i d Ɛmer. D nekk a xali. Ɛmer-nni. Winna s-iqqaren Kani Kani. Kani Kani. Ah. Ṣafi d kečč i iɣennin ass-agi dagi tameddit-agi. Nekkini, ya. D'accord. Ɣef acḥal i décoller le bateau-agi? Ar d iččar. Ad ččureɣ d iɛerragen. Ččareɣ-t-id. Ččareɣ-t-id wid ara ixellṣen, mačči wid. Ad xellṣen, ad xellṣen. Mais ad voyagin, ur ttvoyagin ara. Ad barna, ad voyagin, bien sûr, nnaw ad voyagin. Ça veut dire wagi yettdikuli ara. Ata tettwaliḍ, cidda n tukkla neɣ ara iruḥ? Ulac anda iruḥ wagi. Aṭas umi promettent-as ad iruḥ ar Lezzayer, deg yiḍ ad d-yuɣal s tifru, ad d-ẓren imawlan-nsen. Atan yeččur d les sans-papiers daxel. Ad nawi quand même ar tmurt n Leqbayel. S la musique, c'est musique. La musique, twalaḍ amek? Donc, ad nawi, ad nawi s tmeɣra-agi ad nexdem, ad inigen ar dinna ɣur-neɣ. Anṣuf yes-k, anṣuf yes-wen ar daxel-agi. Aya. Aya oui. Aɣ-d-twariḍ acu yellan daxel-agi. Ǧǧiɣ kfuɣ taẓrudit-agi. Ouais, ouais. Il démarre pas en 20h30. Moi, je vais repasser chez moi. Voilà. J'ai des Amar Amarni. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Mikmik. D keččini i s-iqqaren Kani Kani. Nekkini. Yeɛni ur d-tufiḍ ara kun ara k-ixedmen isefra, arama tettɣenniḍ Kani Kana. Akka, ma k-ɛerqent, teqqareḍ Kani Kani. Mi s-ɛerqent uḍebbay ad tcufu yeɛlay-is. Ma yehwa-yak. C'est-à-dire tura, Amar Amarni, kečč i d-yesnulfan le style-agi n Kani Kana, on peut dire, yeɛni, hein? Mačči d le style, Kani Kani, c'est d awal i neqqar asmi nella d arrac, ma ur tessineḍ ara imeslayen n taɣect, ad teqqareḍ Kani Kani Kani. Bah, imeqqranen qqaren la, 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 voilà. Arrac kan gar-asen d yiman-nsen, gar-ak d yiman-ik, ad teqqareḍ Kani Kani. Donc, voilà, c'est chanter dans un état pur, gar-ak d yiman-ik. Donc, c'est ça, quoi. C'est un plaisir. Amar Amarni yettwassen mačči kan s ccna, yettwassen s la peinture akken qqaren, s la percussion, neɣ ma ad d-tiniḍ. Voilà, aṭas n leḥwayeǧ, trebḥeḍ même arraz di Maroc. Vite fait, vite fait, vite fait, bien fait. Ẓer neɣ ala? D arraz n sinima, neɣ akka i qqaren. Qbel ad xedmeɣ concert, ẓer, cuf, taddem agiṭar-agi terẓa ɣef uqerru-k. Fais-le, fais-le. Exactement. Voilà, Amar Amarni yerbeḥ le festival du court métrage di Maroc par rapport à un film i yexdem. Amek ara s-nsemmi, c'est un petit film. Deg uxxam-nneɣ isem-is, enfin, d asaru d-iheddren ɣef ugama, ɣef tmeẓqa n Leqbayel, ɣef laṣel n Leqbayel, voilà, ara yettraben, ara yettruḥu, ilaq as-nerr leqrar, nḥareb fell-as. Dagi. D ayen yessefraḥen. Ad tecnuḍ tameddit-agi, deffir-agi-nneɣ, justement. Dagi kan isem-is, ibabur-agi ur nteddu ara. C'est un plaisir, ur nwalef ara nettwali Leqbayel yettɣennin deg umukan am wigad-agi. D ayen yessefraḥen, mačči d kra. C'est pas une question n Leqbayel, neɣ d amkan, ttɣennin deg-s, bah, nihni ur sen-d-ɛqal meɛna, enfin, c'est des, wid i t-yeṭṭfen, c'est des Arméniens, mais ils aiment la musique du monde. Iwakken aẓawan-agi nxeddem, d aẓawan i ikecmen deg uẓawan n umaḍal, voilà, c'est dans la musique du monde, et ben, yeɛǧeb-asen, ben, y a pas de problème. Donc, ad nwali, ça va être, c'est la première expérience, tikkelt tazwara, ad nẓer amek ad teddu. Isem-ik déjà, isem-ik Amar Expérience. Amar Expérience. Voilà, l'expérience. Axaṭer tikwal ilaq ad tḍeqqreḍ iman-ik, ilaq ad tḍeqqreḍ iman-ik kra ar temsal, ad teẓreḍ, akkagi, axaṭer il faut prendre des risques, voilà, s trumit, il faut prendre des risques, c'est comme ça. Donc, ur teẓreḍ ara arma tḍeqqreḍ iman-ik, ad teẓreḍ, ad teẓreḍ. Ala, tura ad tḍeqqreḍ iman-ik, ad teẓreḍ wigad-agi iḥemmlen acu i txeddmeḍ akka, dɣa ma ad d-asen, ad xellṣen amkan-nsen, ad k-walin, axaṭer tura di l'internet-agi yeshel, kliki kan tɛeddiḍ. Mais wa ma tewwḍeḍ 10 euros, ma sen-tewwḍeḍ lǧib-i war jwi. Tura d win nehder, nettemsefham. Ak ḥemmleɣ-kem mbeɛd kan. I Facebook, ḥemmleɣ-k meɛna i Facebook. I Facebook. Facebook-nni, tura cbabi s yeḥsed tura, s wudmawen i xeddmen les j'aime. Ah, taqal, meɛna tura nekk. Ɛmara. Voilà, tagi la réalité. Ad nexdem tameɣra, ahanin, ur teswa ara aṭas, 10 euros, tura, yeɛni, ma tmuqleḍ, tura win ur nesɛi ara, iḥemmel aẓawan-agi, yebɣa ad iwali, wellah, merḥba yis, ɣef tuyat. Voilà, donc, ça fait plaisir, y a pas de... C'est un plaisir. Akka wen-d-yenna Ɛmar Ɛmar, xas akken d-tɛeddi tedwilt-agi, après meḥsub ma d-ugaɣ-agi, mais anṣuf yes-wen di tmeɣriwin nniḍen, tesɛam neɣ ur tesɛim ara, kif kif, ufan, bien sûr, ad tesɛum akken axir-awen, wakken axir-as daɣen, teprumiḍ-aneɣ a Ɛmar, Ɛmar-nni, kečč, Kanikana, teprumiḍ-aneɣ yiwet tkanikanit, tenniḍ-d ad tecnu yid-i ass-agi, d ayen yessefraḥen. Takanikanit, voilà, ad tt-id-ddmeḍ wawal-agi. Tenniḍ-d axxam un duo avec une Croate. Nekk semmaɣ-as takanikanit, d nekk i s-isemman akka. Ihi d kečč, nekk, isem-is Yasmina Petrovic. Donc, d tinebgit ugar inebgawen nniḍen ara d-yerzun ass-agi ar tmeɣra-agi, xedmeɣ akkagi, d wid ileɛben allalen, xaṭer inebgi mačči kan d win icennun, inebgi d win ileɛben, daɣen yetturaren kra n wallalen nniḍen. Donc, voilà. Ɛerḍeɣ-tt-id, xaṭer nḥemmel akken yiwet n taɣect si tuɣac-nni xedmeɣ, tettɣenni-tt akken ilaq. Donc ufiɣ-d taɣect-is akked taɣect-iw di taɣect-nni, ddukklen akken i ilaq. Donc nniɣ-as, beɛdeɣ ad tt-nexdem, ad tt-nexdem, voilà. Ok, tanemmirt. Yasmina Petrovic. Yasmina Petrovic. Yasmina Petrovic, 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 Petrovic. Voilà. Petrovic, Petrovic. I am happy, but not speak English. Oh, no. Možemo govoriti na hrvatskom malo nešto reći? Može? Ajde, pričajmo. Xerben akk yexyuḍ a madame, la txerbeḍ akk. Tako je, dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro. Tu parles bien croate, hein? Je parle bien croate. Je croate pas. Je croate pas que je parle croate. Yasmina Petrovic, bienvenue dans l'émission Yufeg-aɣ uqermud. Yufeg-aɣ. Yufeg-aɣ uqermud? Yufeg-aɣ uqermud, félicitations. What do you, how about you? Well, I'm happy to be here supporting Amar Amarni in this concert. Yeah, it's beautiful. It's like putting cultures together. Kabylie, Croatie, je fais le pont avec Amar, le pont des cultures. D'accord, c'est un plaisir. On va faire un pont entre la Kabylie et la Croatie, l'Algérie et la Croatie. C'est-à-dire que aṭas n teḥdayin célibataires i yellan di la Croatie, aṭas les jeunes célibataires i yellan di Lezzayer. Donc, ad texdem un échange bac akken ad tezweǧ, ad d-tawi aṭas la majorité les jeunes si Lezzayer à la Croatie. C'est ça, madame? Inɣa lɣeṭṭ-ik. C'est ça, vous allez faire l'échange entre l'Algérie et la Croatie. La Croatie, la Croatie, c'est très pareil à Kabylie, oui. Avec le cœur et le sang, le... You are anṣuf yis-m. You are anṣuf yis-m. Anṣuf yis-m. Means welcome. Oh, tanemmirt. Tanemmirt, merci beaucoup. Tu sais dire autre chose qu'en kabyle? Arǧu. Arǧu. Ça, c'est magnifique. Ack-ik. Ack-iyi, hein, merci. Oui, kemm ur txuṣṣeḍ ara. Tanemmirt. Amar Amarni, tizlit-agi, Bah, tizlit-agi, isem-is Talwit, voilà, donc, Talwit. Ar ɣur-k. Ad tt-id-nawi. Talwit. Ah? Teṭṭfem-aɣ, amek i qqaren, ah? Teṭṭfem-aɣ ɣef cceḥ. Cceḥ diri. Ɣef cceḥ. Ad tt-id-neɛreḍ, ad tt-id-nawi akka, xas akka yella ciṭ n waḍu. Ah? Ataya wul-iw yerfa. Ɣef wid i yugin talwit. I xedmeɣ mačči d kra. akken ad ttuɣ yir targit. Ad ttuɣ yir targit. Ad ttuɣ yir targit. Ataya wul-iw yerfa ɣef wid i yugin talwit. Ccɣel-nsen ala lfetna, yerna ɣer daxel tnifift. Ataya wul-iw yerfa ɣef wid i yugin talwit. Ccɣel-nsen ala lgirra, ḍeggren ɣer tnifift. Ayhu, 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 lihu, oh, oh. Ar tnifift, oh, oh, gummaɣ ad ttuɣ yir targit. Ataya wul-iw yerfa ɣef wid i yugin talwit. Sdayen-aɣ s tmucuha, rmi d-ɣli fell-aɣ tmeddit. Ataya wul-iw yerfa ɣef wid i yugin talwit. Sdayen-aɣ s tmucuha, rmi d-ɣli fell-aɣ tmeddit. Ayhu, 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 oh, oh, oh. Rmi d-ɣli fell-aɣ tmeddit. Oh, oh, oh. Ad ttuɣ yir targit. Amek ara ttuɣ yir targit? Gummaɣ ad ttuɣ yir targit. Ad ttuɣ yir targit. Bɣiɣ ad ttuɣ yir targit. Tanemmirt-inek, tanemmirt-inem, merci beaucoup, tgerrez. Tanemmirt a bu tjewwaqt. Tgerrez a Ɛmer Ɛmerni. Tettwassneḍ s yiwen n wudis akken nniḍen, la peinture. Est-ce que tesɛiḍ lḥaǧa, tesɛiḍ un mot, ma ḥseb ad ɣ-d-thedreḍ fell-as, vite fait kan, puisque tḥareḍ à les répétitions, ad k-yettraǧu ugayar akken qqaren s teqbaylit, neɣ agala dagi deffir-nneɣ. Agayar, la, d agayar. Eh oui. Bah, taklut, la peinture, wid yebɣan ad ẓren acu xeddmeɣ, tella, bon, ttɛeṭṭil ara, naqal xedmeɣ une exposition di centre culturel berbère dagi, pendant un mois. Bah, ad d-tili d'autres tmezginin nniḍen. Taklut xeddmeɣ, ma fat, sɛiɣ kra n tektiwin i ilaq ad ffɣent di teklut xeddmeɣ-tent, hein. Wid yebɣan ad ẓren acu xeddmeɣ, atan l'internet, yeshel maḍi, hein. Ttak, ttak. Ad tekkin, et puis ad d-afen. Voilà, yeshel maḍi, voilà, tura, ayen yeɛnan taẓuri, et voilà. D tagi i ɣ-d-yettaken afud i ṛṛuḥ. Teẓriḍ amek, ccɣel, d tagi d tuččit n ṛṛuḥ. Taẓuri d tuččit n ṛṛuḥ. Hatan amek. D ayen yessefraḥen, d ayen ɣ-yessefraḥen ula d nekkni ma kenwi. Nečča nerwa, akkagi qqaren, akkagi. Ama di YouTube, ama di tiliẓri. Petrovitch, Yasmina, awal-im n taggara, ma tesɛiḍ awal. word? Your finish. Puno vam hvala, jako mi bilo drago što sam bila ovdje. Hvala Amar Amarni, hvala tebi. Tanemmirt. Tanemmirt s waṭas, tanemmirt s tussda. Tewwiḍ-aneɣ-d normalement tarzeft, a Ɛmar Amarni, neɣ ala? Acu d tarzeft? Senǧaq, neɣ acu d akken i tenniḍ, xemma senǧaq, neɣ? Senǧaq yuli igenni yettrefrif. Tenniḍ xemma senǧaq aṭas ay 24 iseggasen ay ar deffir. Ah, tinna, wala, xemmaɣ-t-id. Tebɣam ad twalimt? Ah, si tu veux, akken i k-yehwa, neɣ comme tu veux. Ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ tizlit, ḍebber aqerru-k. Comme tu veux. Bah, tizlit, ad t-id-nawi akka di berra-agi. Ah, eǧǧ kra ar daxel quand même. Ǧǧan-aɣ kra ar daxel. Kra ar daxel. Donc, rǧu, zemreɣ ad d-awiɣ yiwet nettat. Petrovitch, voilà. S tkerwasit. Voilà. Ah bah, vas-y. T'inquiète. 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 Behni, behni, Fiolica, ne žalosti me, al te vtrči, ne bremja, behni grlica. Zasadil sam ja tebe v glupinu srca, ali vidim da drugi od nas te trga. J'ai rien compris, mais capté-d kan Yamina tedrugi, c'est ça? Yamina tedrugi. T'as pas dit Yamina tedrugi? Non, non, non. It's like, c'est un peu la combine. Ça, it sounds like something in Kabyle. Yamina tedrugi. I hope something. Yamina tedrugi. Drogué, drogué. I hope it means something good, huh? Petit à petit, ad tedrugi aṭas, oui. Aya usardin, tura kan ad teddmeḍ, ad teddmeḍ ssenǧaq-inek, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-thedreḍ cwiya. Qyuli. Voilà. Voilà, normalement, nejmeɛ akk icelliqen-agi, axi Ɛmer, akkagi. Qqim di hna, ar tufat ma yebɣa Rebbi. Rǧu, mačči d acelliq winna, kkes afus-ik winna, wagi ssenǧeq-agi, fag ad nhedder akkagi, ha-t-an amek. Wagi, c'est une peinture, enfin, patchwork, neɣ taferracit s teqbaylit. Tagi d taferracit, yernu teqqers. Eh ben, teqqers, ččan-tt iɣerdayen même. Donc, wagi xedmeɣ-t, xiḍeɣ-t nekk s ufus-iw, wagi d ssenǧaq kani kani, ha-t-an imi d-thedreḍ ɣef kani kani, wagi d ssenǧaq-iw nekkini. Txedmeḍ l'autonomie daxel uxxam-nwen. Akken yiwen ihwa semmit-as, wagi d ssenǧaq-iw nekkini. D'accord. Nekk i t-ixiḍen, tapyast, tapyast, amek i qqaren, tafawet, tafawet. Et bah, yeffeɣ-d wagi, donc, acḥal iseggasen fell-as wagi, Ɛmer Amarni? 24 d aseggas. 24 d aseggas. Voilà, dagi, kul yiwen, Ferhat Wenati, wala nezmer ad d-immekti jida-s, nanna-s, xalti-s, kullec. Iḥerrazen, d akk kullec yedda deg-s. Tiferracin. Donc, voilà, tagi d timeḥremt, tagi d, tu vois, c'est tiqendyar, wagi, win yecfan asmi l'époque socialiste n Lezzayer di lakul, ttaken-aneɣ-d iceṭṭiḍen-nni n lakul. Zeɛma ad txedmeḍ tirbulat s-is. Ad d-teɣliḍ ẓerẓur. Amer ma t-id-nesken kan i yimsefliden ugad ad d-yettwayen. Ba, akka tettwalim ihi, i widak ur neẓri ara d acu-t wagi, à l'époque asmi i yettpenturi Picasso, anwa i yeẓran belli les tableaux-ines ad nzen s imelyunen d'euros ar zdat, akka tettwalim wagi kan c'est les beaux-arts, donc wagi mačči d aferrac, mačči d acelliq, wagi yezmer ḥay ar zdat, on ne sait pas combien que ça va coûter, ṣaḥitu. Tanemmirt-nwen, qbad dihna. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. les moyens. Iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlut, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur. Da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.